lam sogo norok jotono ani video bo tini hingka ke norok no ani oroni telar surungnai rok bai khoroksa ke malai ronai omong kha group 1 ni morning batch ni borok no group wise khaima rokha morning te afternoon khaiei tamni hingke jaga chaklai ongmani bagai te omong kha afternoon batch ni group 1 ni no nogoi nyoman khana te khoroksa tongo bakhe video o kanani soya lasi jago omong kha group 2 ni morning batch ni te yango tongani husband bono frongo boni loge te khoroksa teacher tongo bo hanyo frongo borok khorok no mili furong layo obong kha group 2 ni afternoon batch ni kenrok no joto bai malai rekha tabo khani husband borok no blouse ni lotkon supnani furongoi tongo ke borok ni 2 month ni course complete ongnai jono ke jon ni sekang chung 15 May ni simi te bahai hai tailor ni admission talangnai norok je tailor surungnani musung tongnai rok ke admission na harimano 15 May ni simi open khaijaknai address ongkha khumulong gulachi hatai khumulong park ungklok phaising norok orok phaidi inke ko class rok paimani yagulo kisa misa chamung rok salai kha inke norok iko tasing jang contact number rumani a number no sungbai contact khaidi so tini ni video nani oron mathak jak sinai norok malai nyani ketal video jot tonon hambai paithak jara logeri nai tongma bye bye.